Bonjorn. Ah, bonjorn, madama. Cossí, qual sètz? Cossí vos apelatz? Tremolièira André. E quora sètz nascut? Lo 22 07 49. 49, aicí, a Boason? A Rodés, ouais. Ah, a Rodés. A Rodés, a Rodés, ouais. E l'ostal èra? L'ostal de familha? L'ostal èra a Griudas. A Griudas? Ouais. Al moment que sètz nascut? A Las Brunas, mème, puslèu, ouais. A Las Brunas. Ouais, a Las Brunas. Bon. Al castèl de Las Brunas. Lo castèl? De Las Brunas. Perqué lo castèl? Eh ben, i a pas qu'aquel ostal, lo castèl, a Las Brunas. Ah, e lo, i a la tor. De qual èra aquel castèl? De David. Lo que fasiá lo ramassatge de cars e de Rodés a Laguiòla. E lo paire fasiá, s'ocupava de las vacas e ma maire s'ocupava del piètre. Aquò fa que i aviá una bòria en aquel castèl. Ouais, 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 ouais. E la sopa, la patrona, que un pauc de l'Ancien Régime, eh. Marchava amb l'esquilon, eh. E quand sètz nascut, èretz alai, dins aquel castèl. Voilà, ouais. E lo papà, doncas, èra fermièr. Ouais. Aviá pas de bòria, el. Non, non, non. Bon. Après, n'agèt un tròç parce que aviá una bòria a Griudas, mais lo partatge èra pas fach, e quò èra l'ainat que fasiá tot valer, e voilà. Ah, bon. N'aviá pas de, ouais. E après. Mais lo pepè aviá una bòria a Griudas. Aviá un tròç de bòria après, quand an fach l'arranjament, ouais. Ah. Quand c'est ce qui èra plan disputat. E en aquel castèl, aquò èra una boriassa, non? Oh non, non, pas tròp, non, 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 non. I aviá una vintena de vachas brunas des Alpes, mais un bon tropèl de seleccion, ouais, ouais, que n'i aviá que montavan a París, ouais. Ah bon? Al concors de Ouais, ouais. Mais totjorn pareil, aviá los cars qui lui permetián de crompar de bon bestial, e aviá de bonas bèstias, voilà, eh. Quò èra lo ramassatge que a l'epòca, lo car se passejava pas sans res, eh. Eh, ouais, ouais. Aviá de tot dins lo car, la mitat del car portava de tot, eh. D'anhèls, de piòts, de tot aquò que volètz, eh. Ah ouais, tot èra mesclat, eh. E lo camin èra de qué, Espaliu, Laguiòla? Laguiòla, ouais. Ah, ouais. Rodés, Laguiòla. Rodés, Laguiòla. Ah, ouais. Rodés, Laguiòla, ouais. E lo papà aviá pas que de vacas, alara. Pas que de vacas, ouais, ouais. Ouais, i aviá pas de feda, i aviá pas d'èga. Non, non, non. Non. E vos, de qu'avètz fach? Eh ben, ieu, ai fach coma tot lo monde. Ont sètz anat a l'escòla? Son a l'escòla, a l'escòla a Bol, la primària, a Bol, ouais. E après, al Sacré-Cœur a Rodés, e pièi, en quatrième, m'èra fotut pel cap que voliá pas tornar a l'escòla. Ah. E lo paire me diguèt: «Se vòs pas tornar a l'escòla, me te calrà alinhar al trabalh.» E quò èra dur, eh? Me fasiá assajar de me degostar, e sai que me sovene que aviá fach de lusèrna de trosièma copa, eh? De bòtas que me pesavan tres còps coma ieu, e podiá pas quilhar al cap de la forca, eh? E i aviá un tipe que gardava las fedas al pè aquí, e engulava lo paire, e li diguèt: «Veses pas que lo fasètz crebar, aquel jove? E vòl pas anar a l'escòla, pas qu'anar a l'escòla, e lo fesse dintrarà sans el, eh? E vòl pas anar a l'escòla, se metrà al trabalh.» Ah, e aquò vos decoratgèt pas? Non. Non? Non, non, non. Avètz continuat? Ai continuat, ouais, ouais. E alara, coma aquela bòria èra pas vòstra, de qu'avètz fach, vos? E ben, ieu, après lo paire, aquela bòria, l'exploatèt, dica que ieu tornère del regiment, e ieu quand tornère del regiment, la bòria cerquèt a vendre e ieu la crompère. Ah, la bòria del castèl? Non, lo paire èra fermièr après, ah, ouais. Ah oui, ah, ouais, ouais. Mancat une etapa, ouais, ouais, ouais. Del castèl partièt a Griudas, explotar lo 11 ectaras qu'aviá a Griudas. Ah. E pièi aquela bòria Curlanda cerquèt a loar, e coma ieu aviá un fraire, e ieu ai dit, belèu los piètres que los interessarà, belèu, voilà, loèt la bòria, e que cinc ans après, ieu quand tornère de l'armada, la bòria èra a vendre, e ieu la crompère, voilà. E cossí èra aquela bòria de Curlanda? Oh, ben, i aviá 50 fedas, mème pas, que sai que, 50 fedas e sèt, uèch vacas. Ah, ouais. Eh ouais. E sul causse, aquí. E sul causse, ouais, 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 per las pèiras, ouais. E alara, de qu'avètz fach, l'avètz... E ben, ieu, après, un moment, diguère, pòde pas continuar coma aquò, eh. E lo bèl-paire, quand m'ère maridat, lo bèl-paire èra pastre, aviá un oncle qu'èra pastre atanben, alara, un per l'autre, a fòrça de me butar, diguère, cal metre de fedas, cal metre de fedas. E pièi faguère una jaça e vendère las vacas e metère pas que de fedas, pièi aviá 250 fedas que que fasián lo ròcafòrt, lo lach per, ouais, Gabriel Coulet. E de suite avètz avut la machina per mólzer? Ah non. Non. 11 ans a la man. 11 ans a la man, eh. E 25 fedas a l'ora, eh. E podètz pas far mai, pus vite, eh. Aviatz de monde per vos ajudar? E ben, apièi, un oncle de la femna que èra en convalescença, venguèt per, trabalhava dins la bòria, mès de bòria que 300 o 400 fedas, tot sol, quoi. Podiá pas far, dièt, bon, se la neboda me vòl prene un moment, me ganharai la sopa, e voilà. E m'ajudava a mólzer. Ah. E pièi un moment, tornèt partir pus luènh, e voliá trabalhar e ganhar mai d'argent, i aviá pas lo moyen de pagar un pastre. Alara, decidère de crompar una machina e de far una jaça. E quora èra aquò? La jaça, à peu près, 72, la machina? 72, 9. 72, 9, ah ouais. Ouais. E la jaça la fères en pèira? Ah non, non, ah non, non, non. Una jaça modèrna? Modèrna, oui, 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 de pilhets en fèrre e, ouais, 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 modèrna, oui, oui. E venián cercar lo lach a la bòria o i aviá lo camion menat a la lechariá? Non, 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 venián lo cercar, ouais, ouais, a la bòria, ouais, ouais, ouais. Aviatz un tanc? Quò's aquí que patière lo mai, sai que de ma vida, perque mólzer las fedas a la man. E pièi la jornada fasiá lo terrassament per la jaça. E lo terrassament amb de ròcs, pertot. Lo marteau-piqueur per far lo trauc, far de la dinamita, qu'aviá pas jamai fach de dinamita, far petar lo ròc. Lo plaser, lo plaser del caòs. Ouais, lo paire me disiá, vas tot demolir, vas veire, quand aquò va petar, cargava dessús, cargava tant que podiá, de boès, de pneus, e per pas, perque al pè i aviá de bastiments, qu'èra pas miu, mès, e finalament, aquò fasiá just, pff. Allez, torna començar. Oh là là. Mès quand avètz fach de marteau-piqueur, e ben, la jornada, lo ser, per mólzer las fedas, amb lo det que podètz pas sarrar, sentissètz pas se tenètz la tetina o pas. Ieu ne plorava darrèr las fedas. Au lieu de metre 2 oras, n'i metiá 3 oras, eh. Ah, ouais. E matin e ser. E matin e ser, eh. E i a de còps que, ai dit, fot tot aquò a la fièira, eh. E es que avètz vist sobatre? Ah, ben, segurament, oui. Ah, ça, l'oncle de la mia femna, caliá totjorn sobatre, eh. Mès quand metèt la machina, lo tecnician m'a dit, cal pas pus sobatre, eh. Branta la machina e toca pas pus la feda, eh. Donarà lo lach que l'abituar las fedas coma aquò. E l'oncle me dièt, mon paure, tas fedas dins un mes seràn taridas, eh, pas pus lach, sobates pas, eh. Caliá mème repassar. E bon. E caliá repassar après la machina. Les anciens suportavan pas que... Ai, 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 ai. Caliá pas res daissar, pas res. Ah, ouais, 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 la dernièra gota, eh. Se vesiá gaire que te fau presque passar 500 o 600 fedas dins una ora, ouais. E podètz explicar de qué es sobatre? E tustar lo pièch, remontar lo pièch amb lo revèrs de la man, ouais. E pensatz que las fedas patissián d'aquò o pas? Pff, quasi pas, eh, qu'èra pas violent, eh. Ouais. Ouais, ouais, non, ça va pas coma una bruta, eh. Non, non, non. Parce que seriá calmat, que una coma, mès doas, tres, non, non, juste coma aquò, lo gèste, eh. Mès que mescla las pòchas del pièch, que se mesclan coma aquò, là, pas, c'est cossí fa, tu, un pièch, i a plen d'alveòlas, e que las cal bojar totas, quoi, voilà, eh. Bon. E los anhèls? E ben, los anhèls, ouais, partián, quand un mes, a l'engraissament, gardava las anhèlas que se las melhoras fedas, voilà, eh. E los venián quèrre o los caliá anar portar endacòm? Non, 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 lo gropament les veniá quèrre, ouais. Ah, ouais, ouais, ouais. Ouais. Lo gropament? Ouais. E cossí s'apelava? Le Gebro. Ouais. E per noirir las fedas, aviatz pro, À peu près, à part las annadas de misèra, coma 67, o sai pas quanta annada tanben, que quò èra vraiment la misèra, eh. E nos podètz explicar a l'epòca cossí èra dins l'annada lo cicle de las fedas, lo moton, tot aquò? Ah, ieu metiá lo moton lo 10 de julhet, toujours. Voilà. E per de qué lo 10? Oh, je sais pas, èra marcat coma aquò, ouais, l'abituda, voilà, eh. E pièi, debut decembre, las fedas anhelavan, e debut janvièr, passar lo premier de l'an tranquille, mès lo 5 o lo 6, caliá tot mólzer, voilà, eh. E l'anhelatge, aquò se passava plan? Oui, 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 si, c'est à peu près, à peu près, ouais, ouais, ouais. Èra de la cauna? Ah, bien sûr, ouais, ouais, ah oui. Ròcafòrt, cal mólzer de la cauna. E encara cal pas de negre, nimai, normalament, eh. Cal pas de negre. Ouais, surtot la seleccion du prat a la cauna, dison, ouais, cal pas de negras. Ah. Mès tot lo monde n'a quauqu'una, parce que de còps, mème de tropèls seleccionats dempuèi 20 ans o cinc, e ben tot a còp, i a una negra que ressòrt. Coma aquò la tecnologia mestrisa pas tot encara. E quantas n'aviatz a la fin, enfin, en general? 250, 250, e quantes de motons per 250 fedas? Oui, mès n'inseminava la mitat. Ah, ja, aviá una inseminacion artificiala, ouais, ouais, ouais. E aviá quatre motons, ouais. Ah, òc. E la seleccion del moton, cossí se fasiá, caliá anar cercar les motons luènh, de còps? Ouais, ouais, al Borguet, a Sent-Africa, là-bas. Ah, òc. Centre de seleccion, voilà, ouais. E avètz fach aquò jusqu'a la retirada, jusqu'a la retreta? Eh, ouais, ouais. Ah, ouais. Ouais, ouais, ouais. Bon. E 40 ans. Qualqu'un a tornat prene la bòria? Non, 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 non. Avètz loat? Avèm pas loat, mès la femna trabalhava a la Chambra d'Agricultura, e quand arrestèt, ieu prenguère la retreta. A 58 ans, ieu prenguère la retreta, e ela reprenguèt, e coma ieu ai agut de soucis de santat, avèm cedat una dotzena d'ectaras qu'aviam en locacion, e del pè qu'avèm metut pas que de raça vianda. Ah, òc. Voilà, avèm arrestat lo lach, voilà. E cossí s'apelava aquela raça? La blanca? Non, non, le Suffolk. Ah, ah! O de crosada Suffolk, de Funk, qu'apèlan. De Dacona qu'aviam inseminat de Suffolk, avèm gardat las anhèlas, e pièi... E ara? E ara lo tropèl se vielhís, e la femna tanben, e la patrona tanben, perque ieu soi pas plus patron, dempuèi, ieu soi plus explotant, soi explotat. Mès n'avètz totjorn un tropelon? Oui, oui, n'i a 120, ouais, ouais. Ah, quand même, ouais, 120 per s'ocupar. Avián pas aquò dins lo temps, eh? Eh oui, non, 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 sûrement pas, ouais, avètz rason, ouais, ouais. Eh ouais, ouais. Bon, anam parlar de la lenga. Cossí l'avètz apresa, aquela lenga? E l'ai apresa justament amb aquel oncle qu'èra vengut, qu'èra pastre, que parlava totjorn patoès. Alara, a fòrça, entre manjàvem tot un pè de l'autre, totjorn me parlava patoès, a fòrça, ieu fasiá un efòrt per i respondre, e pièi... Es a dire que los parents lo parlavan pas? Bon, non, non, non. Ah, e cossí se fa aquò? Sai pas, ma maire trabalhava, avant de se maridar, trabalhava a Rodés, bon, chez le marchand de colleccion de mòda, o sai pas, ouais, e pièi lo paire èra partit en Algeria amb un cosin. Èra partit en Algeria, quand tornèt de prisonièr, partèt en Algeria e parlava pas lo patoès, non, non. Ah ouais. Donc, pichon parlàvetz francés? Ouais, ouais, ouais. Francés. Ouais, ouais, un pauc, ieu lo parlave ben pauc, ouais, ouais, perque de còps, parlave ben pauc, sans doute, perque de còps aviam de mal a nos exprimar en francés, quoi, eh. Me sovene d'una istòria a l'escòla que aviá escrit le taureau a pété dans la clède. E me copière cinc còps, le taureau a heurté la barrière. Aviá copiat cinc còps. Mais quand même, l'aviatz dins lo cap. Oui, oui, oui. Oui, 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 oui. Oui, oui. E aquel oncle qu'avètz, qu'èra pastre, aviá pas de bòria, el? Ah non, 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 èra pastre. Celibatari? Celibatari, oui, oui, oui. Tota sa vida se loèt per far pastre. Per far pastre, eh. E l'ai fait aquí, e el dormiá aquí, al cap de la jaça, eh. Deviá conéisser lo mestièr. Ah oui, l'ai fait, ouais, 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 ah oui. Ah, ouais, ouais. E es que sabètz si dins lo temps avián de cans coma ara? Ouais, oh, si, si, n'avián de cans, ouais, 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 ouais. Mès qu'èra pas la mèma raça de cans, qu'èra pas, que lo se prestava d'un pastre a l'autre, o coma aquò, eh. E èra pastre sul Causse Comtal? Oui, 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 entorn de Bosa, entorn de Laissac, ouais, ouais, ouais. E cossí s'apelava, se pòt dire? Puèch Lucien, Puèch Lucien, ouais, ouais. E d'ont èra sortit, el? De Curlanda? Non, non, al-dessús de Laissac. Ah. Les Mignols, que s'apèla, ouais, ouais, al-dessús de Laissac, ouais. E tota sa vida fasquèt, Ouais, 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 e sos dos fraires atanben, eh. E loats atanben? Ouais, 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 ouais. Un que èra loat, a fach un temps a las Borinas. Ah, ouais. Ouais. E l'autre èra en la, ouais, plus petite bòria, oui. Enfin, al torn de Flavin, ouais. E èra tres fraires? Tres fraires, ouais, ouais, ouais. E totes tres celibataris? Non, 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 los autres èran maridats, i a pas qu'aquel qu'èra celibatari, eh. Ah, ouais. Es enterrat a Eirinhac, aquí a costat de Laissac. Ah. Ouais, ouais. E per tornar a la lenga, quand sètz arribat a l'escòla, a la pichona, es que avètz vist de fantons que sabián pas lo francés? Non. Non, non, èra pus tard. Si, oui, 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 oui. Pus lèu. Non, belèu davant nautres, belèu, mès non, non, a l'escòla, me sovene pas que, belèu si a Montrosièr, n'i aviá un, parce que quand èra a Riudas, ai començat l'escòla a Montrosièr. E davant d'anar a Abol? Davant d'anar a Abol, ouais, anava a l'escòla a Montrosièr. Riudas, Riudas, Montrosièr, a pè, 3 quilomètres e pièg, eh? Pel causse? Pas talament causse, quand qu'èra lo parat, ben, voilà, eh. Aquò se fasiá? En 56. Ah, ah, oh. Amb los de Bermuda e las bòtas en cauchó aquí, que marchava dins la tèrra, aviá de tèrra pels ginolhs aquí, eh. Oh, oh, atencion. E per manjar a miègjorn? Ah, manjàvem a cò de Laissurs. Ah. Laissurs nos fasiá manjar. Ouais, ouais. Bon. E es que pensatz qu'aquela lenga poiriá morir? Mès ai paur que si, ai paur que oui, parce que se se parla pas, n'i a ben que s'assajan de la defendre e tot, mès parce que lo problèma, d'arribar a l'escriure, fau ben d'articles e tot, mès cal lo legir, aquò. Pas grand monde sai que, eh? Mès parce que c'est causa aquò, eh, mès. Las novèlas generacions, belèu? Sai pas, ouais, parce que dejà, ouais, un autre parla lo patoès, mès l'occitan dejà pas quand même, eh, pas quand même, eh. C'est plus difficile, quoi, eh. Es que avètz dins la familha de monde qu'an fach la guèrra de 14? Non, 39, 45, mès pas 14, sûrement, mès non, mès 45? Ah oui, oui, oui. Lo papà? Lo papà, ouais. Ah. Ah, ouais, ouais. E sabètz end èra anat? Èra anat, alors là, oui. Èra presonièr, cossí que s'apèla, sai pas, merde, voilà. En Alemanha? En Alemanha, oui, oui. Ouais. En Alemanha. E sabètz se èra dins una bòria o a l'usina? Ah oui, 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 dins la bòria, dins la bòria, oui, oui, oui. E ne parlava un pauc? Non, pas tròp. Non? Non, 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 pas tròp, non. A part quand s'evadèt un còp que s'èra evadat e pièi lo tornèron pescar, quand s'evadèt, ouais, que raconta qu'èra demorat 3 jorns dins un còrn de blat e fasiá que desponjar lo blat e manjar aquò tendre del blat. Sabes que tiras, quand es pas madur, tiras e i a aquò tendre, rosigar aquò tendre. Pendent 3 jorns? Ouais, 3 jorns, perque i aviá totjorn de borbuches pertot, on n'anava pas sortir, eh. E la tapèron, la tapèron, e la tapèron sus la rota, ouais, ouais, ouais. E pièi èra dins una bòria en França, après. Comment ça s'appelle, Gontran Delmans, non? Me sovene pas cossí s'apèla, merde, me sovene pas. E sabes se èra plan noirit après? Ah oui, oui, ouais, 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 si, si, ouais. Oui, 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 èra plan noirit, eh. Bon, de còps, de còps de jornadas qu'èran duras, mès quand te fasiá cantar una pola, anava los caliá, eh. Esperava pas que lo lo portèsse. Mès dins de gròssa bòria que metiá, sabe que racontava que metiá una matinada per far lo torn del camp amb las ègas e la liusa, de camps immenses. Èra pas los travèrses. De criudas, non. Que lo bartasse tot, quoi, non, eh. Ah oui, eh. E de çò que se passava aicí, se'n parlava un pauc, de l'afar de Senta Radegonda o d'acrochatge amb lo maquís? Non, pas tròp, non, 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 non. E de saupre se lo maquís passava a l'ostal, ne parlava pas d'aquò? Belèu ne parlava, mès non, pas amb nautres, totjorn, eh. De las cartas d'alimentacion? Non, non. Non? Non, non. Avètz pas de... E l'Algeria, avètz dich que avètz un fraire? Non, lo paire èra, ah, lo paire. Ouais, trabalhava amb un oncle qu'aviá una bòria aval, pareil, un truc immense, qu'aviá una trentena d'emploiats per far la talha, per far tot, eh. Èra en Algeria, aquò? Ouais, en Algeria, a Fondouk, ouais, à côté d'Alger, eh. Ah bon? Ouais, ouais. E pièi quand començava d'anar mal, eh, tornèron. Ouais, l'oncle disiá, lor cal pas cedar, en aquel monde, laissa far, eh, los cal pas escotar, los cal pas escotar. E lo paire començava, la maire disiá, ouais, sai pas, se van demorar, ieu crese que van far la valisa, e disiá, non, non. E pièi un jorn, coma tornava del mercat, quand arribèron, parce que la bòria, i aviá una rengada d'aures tot lo torn, qu'èra magnific, e d'orangièrs e tot, e i aviá una bacha en travèrs del camin, e i aviá escrich en francés, la valise, la valise ou le cercueil. Ah. E aqueste còp, dièt, aqueste còp, bon al pòrt, de caissa per metre quatre vaissèlas, quand même, e cap en França, eh. Quora tornèron, sabes? Eh ben, oui, parce que mon fraire es nascut en Algeria, alara, ouais. Ah, ouais. En 46. E sabes quora èran partits? Non, partits, sai pas, non. Quand cerquèt liberar de prisonièrs, la data, non sai pas. E cossí li venguèt l'idèia? E aviá un oncle. Ah, oui. Aval, aviá un oncle que cercava de man d'òbra, e puèi un tipe per comandar pas los Arabes, perque lo matin distribuava, disiá, 20 secaturs, e totjorn ne mancava un, eh. Quand tornava lo ser, disiá, te manjava, l'an manjat aquel d'aquí, aquel d'aquí a manjat lo secatur. E l'oncle quora èra partit? Ah, sai pas. Sai pas. Aviá eritat o de qué, ouais, sai pas, i a un moment que i es, eh. E cossí s'apelava l'endrech? Fondoc. Fondoc. Fondoc, ouais. Ah, clar. E la guèrra, alara? Qual l'a fèt? La guèrra d'Algeria. Ah, la fasquèt pas, bon. Ah. Putain, tornava de prisonièrs de 39, 45. E non, ouais, ouais, es per aquò que... Ah, ouais, pas far l'Algeria, non, non, pas far la guèrra d'Algeria, non, non. E París, vos es pas jamai venguda l'idèia de montar trabalhar a París, vos? Non. E perqué? De tot, ai sonat tres o quatre còps, mès non, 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 pas de tot. E n'i aviá que montavan? Sai pas, pas talament, si, sai pas se n'i aviá bravament de nòstra epòca que son partits. Un pauc d'abòrd, ouais, n'i a que partièron, o sai pas. E sabètz per de qué partièron? Sai pas, oui, segurament, per ganhar un pauc d'argent, coma totes, segurament, eh. Ouais, ouais. Bon, anam far lo jòc del sovenir. Ah. Es que vos sovenètz d'una bestisassa qu'auriatz facha, pichon, quand èretz a Boule o a Montrosièr? Jo crese que n'ai tròp fachas, que per aquò que me sovene pas de cap. Me sovene a Montrosièr, ouais, que totjorn, un qu'èra un pauc pus polit que los autres, fasián de, quand i aviá de nèu, fasián, i aviá un travèrs, fasián glissar sur un sac en plastic aquí, e plen de palha, e mès que al fons i aviá la paret, e le caliá arrestar. E quand el qu'arribava, fasiá semblant de l'arrestar, pièi quand arribava, nos tirava. Anava se crachar. Lo paure, el, se preniá la paret. Ouais. Mème aquò èra tot a fait lo debut de la clôture électrique, tanben. I a, pel clau de Montanhac, aval, la granda prada. Anava veire la tipe, quand davalava de la montanha que molziá las vacas al parc, anava enfintar aval e i aviá la clôture, me sovene un pòste, macarèl, coma aquò. E parelh, disiá, se ieu tene, se tu vas, metiam tres o quatre, se tu vas al fons, sentiràs pas res. E quò es lo contrari, quò es lo darrièr qu'atapa tot. Fasiá coma aquò, ai, ai, ai. E totjorn lo mème? E lo pus fòrt, lo pus fòrt de l'equipa lo teniá per pas que lachèsse. Tatu, e l'autre, coma aquò. Èra totjorn lo mème, lo que... Eh oui, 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 bien sûr. Oh, paure. Paure, ouais, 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 ouais. Bon, direm pas son nom. Ouais, non, non. E es que avètz un gost o una odor de l'enfança que vos torna, quicòm de bon o de pas bon? Sai pas, ben non. Quicòm qu'avètz tastat, que fasiá la memè, la mamà. Ouais. Un moment qu'èra l'odor del cafè, lo matin que me, bouf. Ah, aimavètz pas aquò? Ouais, ouais, ouais. E après, aquò venguèt o pas? Ah oui, oui, sûr, mais après, aquò venguèt, benlèu tròp, mès, si, si, l'aime lo cafè, ouais, mès me sovene que quand ère piètre que lo paire tapava al plancat, que partí, quand partí mólzer, ben, que davalava aquí, uf, l'odor del cafè. E ieu preniá un planponh de sucre. Ah. Tant que ne podiá téner, me lo det dins la boèta, crac. Rau. Coma aquò? Coma aquò. E es que, en parlent de mólzer, es que avètz vist de monde que sonavan la còrna per sonar los molzeires lo matin? Ah non, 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 non. Gròssa bòria. Ah non, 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 ah non, non, pas vist aquò, non. Autra question. Quora avètz sentit pel premier còp de vòstra vida lo vent de la libertat? Sai que quand nasquère, parce que sèm pas jamai estat plan, eh. Ouais, non, non, ouais, sai pas, ouais. L'avètz presa, la libertat? Ouais, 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 ouais. Ah. E es que avètz una fiertat dins la vida? Ouais, sans plus, mais bon. C'est vrai, d'un costat, oui, coma vese que lo paire aviá pas jamai de bòria, ni marés, ieu disiá, bon, perque voliá pas tanben crompar la bòria, e el, los oncles e lo paire qu'èra totjorn emploiat del monde, e disiá, que non se carra mai d'una pichòta bòria, que patron d'una pichòta que domestica dins una gròssa. E a fòrça que o dison, finissètz per o far, voilà. Voilà, voilà.